Presensya niya, yaon sa kagayunan nin kapalibutan. Papagdanayon man niya to, ang presensya niya sa satuyang puso, sa paagi nin pagpamibi, asin paggibo nin karahayan. An makakaibahan po niya to sa pagsilibrar kan banal na misa, iyo si Reverendo Padre Sante Toriano. Matindog po ang gabos, asin sa maugmang tingog, awiton niya to, an awit sa pagpuon. Naan mapasaindo. Asin sa imo nga espiritu. Mga tugang ako antaan sa tong mga kasalan. Tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Ika na sinogo sa pagpaumay kan mga nagsusulsol, kagarangnan mahera ka. Kagurangnan maherak ka. Ika na nagdigdi sa pag-apod kan mga parakasala, Kristo mahera ka. Kristo maherak ka. Ika na nagtutukaw sa too kan Ama sa pagsurog sa mo, kagarangnan maherak ka. Kagurangnan maherak ka. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kalitaasan,
asin sa daga katolinongan, sa mga taong marahayan buo. Inuumaw mi ika, rinorokyaw mi ika, sinasamba mi ika, pinapanguraway mi ika, pinapasalamatan mi ika. Uli ka na pula mong kamurawayan, kagurangan na Diyos, Padeng langit nun, Diyos Amang makakamhan. Kagurangan aking bukong Hesu Kristo, kagurangan na Diyos, Cordero kan Diyos, akikan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, ako aansa mong pagkimahera. Ika na nagtutukaw sa too kan Ama, kaheraki kami. Ang ikasanaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan turong kahalangkan. Jesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita. Kagarangnan, magkaigwalugod kami kandanay na takot asin pagkamuot sa banal mong ngaran. Tadai ka ng God nagkulang sa imong pangataman sa mga pinatugmad mo sa imong pagkamuot. Huli kay Hesu Kristong kagarangnan niya mo sa imong aki, nakaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Amen. Matukaw puan gabos para sa liturya kan tataramon, an mga babasahon. Sa enot na babasahon, mahihinanyog niyato ang kasimbagan kan Diyos sa hapot ni Job, sa misteryo nin kasakitan. Sa iyang pinapasabot na ang mga kasakitan, iyuan magpupugol sa tao sa iyang kaapaw-abawan. Hinanyugon po niyato ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Job. Nagsimbag ang kagurangnan ki Job hali sa makusog na duros. Si Isay ang nagpinto kan dagat, kan magbulwak iyan hali sa tulak. Kan baduon ko an panganuron, asin patuson nin lampin, an mahibog na diklom. Lalaggan ko iyan nin mga pagdulunan, binugtakan nin mga pambarat sa kapinto, asin sinabihan ko, sagod ka sa nadigdi, dai ka maglihis, asin digdi, papasanon an kapaabaw-abawan kan sa imong alon. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorial, magpasalamat sa kagurangnan, an sa iyang pagkamuot daing sagkod. Magpasalamat sa kagurangnan, an sa iyang pagkamuot, daing sagkod. An mga nagpapadagat sa saindang sakayan,
mga naghahanap buhay sa mahiwas na katubigan, nahiling ninda an mga gibo kan kagurangnan, an sa iyang mga ngangalasan sa libtong. Magpasalamat sa kagurangnan, an sa iyang pagkamuot daing sagkod. Nagsabi siya asin pinatunga an subasko, na nagpalangkaw kan mga alon, nagpapaita asinda sa kalangitan, asin nagpapababa sa kakantilan, an sa indang kalag natutunaw sa kamalasan. Magpasalamat sa kagurangnan, an sa iyang pagkamuot daing sagkod. Dangan nag-agrangay sinda sa kagurangnan, sa saindang kahorasaan, asin ilinuwas sinda sa saindang kasakitan, pinagintuninong an subasko, asin nag-alo an sa iyang mga alon. Magpasalamat sa kagurangnan, an sa iyang pagkamuot daing sagkod. Nagugma sinda huli sa paghupa, asin inantabayan sinda sa muyan nindang duungan. Magpasalamat sinda sa kagurangnan, huli sa karahayan niyang buot, huli sa mga ngangalasan niya sa mga aki ni Adam. Magpasalamat sa kagurangnan, an sa iyang pagkamuot daing sagkod. Susog ki San Pablo, kaipuhan na mahiling, ta si Jesus bilang iyoan Kristo. An aki kan Diyos na nagadan, asin nabuhay liwat. Ninhuli ka ini, an si isay man na yaon sa iya, nagiging bagong linalang. Hinanyugon po niya to, an ikaduwang babasahon. Pagbasa sa ikaduwang surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Mga tugang, hinuhurot kita kan pagkamuot ni Kristo sa pag-ulay na ini na nagadan ang saro para sa gabos. Kaya nagadan ang gabos. Para sa gabos siya nagadan, tanganing ang mga nabubuhay, mamuhay. Bako na para sa sadiri, ninda, kundi para sa saiya. Na nagadan asin nagbangon para sa sainda. Kaya kita, puon ngunyan, mayo nang minimidbid susog sa laman. Dawa pa minidbid ta si Kristo kaito susog sa laman. Ngunyan, dahita siya minimidbid nin siring. Kaya ang si isay man na yaon ki Kristo, bago ng linalang. Andaan na kaagi niya. Bago na. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos, matindog po ang gabo sa pagrupyaw kan banal na ebanghelyo. An kagarangnan mapa sa Indo, Asin sa imo nga Espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo, sosog ki San Marcos. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Nagsabi siya sa inda, kanal daw na ito,
Pag sinarom, magbagtas kita sa ibong, sa pag-ibong. Bayaan katawuhan, dinaraninda siya na yaon naman sana sa sakayan. Bagaman kairiba niya ang ibang mga sakayan, ngunyan nagsubas ko nin makusog, asin an alon nagaapwag sa sakayan. Napapano na nga ni ang sakayan. Siya nasa ulin, nagtuturog sa ulunan. Pinukaw asin sinabihan, Maestro, mayo sana sa imo na nalulubog na kita. Nagbangon siya, sinagwi ang doros asin sinabihan ang dagat. Mag-alo ka asin magtuninong. Naghupa ang doros asin nagkaigwanin dakulang kalma. Nagsabi siya sa inda, Tadaw tatakuton kamo, mayo pa kamo nin pagtubod. Natakot sindang gayo, asin nagpasinarabi-sabihan. Considering sisay ini, tasagkod ang doros asin ang dagat, nagkukuyog sa iya. Mga tugang, marhay na bareta nin sa tong kagurangnan. Pag umaw sa imo Kristo, matukaw puan gabos sa paghinadyo kan humiliya. Diyos marhay na aga po sa indogabos mga tugang. Ako po si Father Santi Toriano, pig talaga kan sa toyong obispo na madistino digdi sa parokya kan Banal na Cross poon kan Pizza 17. Bako pong bago sa sako ang parokyang ini dahil kan taon 2004 about 2005 nadistino po ako digdi bilang parokyal vicar. Sabi nga ni kan mga padi, kay poon mga yang kumplitohon so mga taon na dahi mo na kumplito kanyang kasanabwa. Sabi man kaniba, ang pagkamot ngaya mas mahamis sa ikaduwang pagkakataon. Naugma po ako na madistino digdi sa parokyang ini. Kan maghali po ako digdi sa Nabwa, pigdestino ako sa misyon sa Solomon Islands. Pagbalik ko naman haling misyon, destino naman ako digdi sa Nabwa. So, nahiling ko po ang koneksyon kan plano nin mahal na Diyos. Kaya sa sakuyang pagpasalamat sa tuyang obispo, sakuya man pagpasalamat sa mahal na Diyos sa pagpahiling sa sako kan sa iyang plano. Inigabos plano nin mahal na Diyos na maninigong ipagpasalamat. Ngunyan, sa satuyang paghurup sa mga babasahon sa aldaw na ininin Domingo, mahihiling niya to ang tema na napapalaman pinagsaro sa laog kan Salmo responsorio na nagsasabi sa sato, magpasalamat sa mahal na Diyos dahil siya marahayon. Magpasalamat kita sa mahal na Diyos, huli kan sa iyang karahayan. Alagad, may mga pagkakataon na kita nakakamati nin kadipisilan, nakakamati nin pagsakit. Enot mga tugang, bako na yan bago. Bako lang kita. Minsan si mga taong nainot sa sato, si Propeta Hub, na iyon nagsurat kang inot na pagbasa ngunyan, namatian niya na iyan.
inot na siyang nagsakit. Siya ang pinakapaborito kong libro sa banal na Biblia, ang libro ni Propeta Job. Kasi nahiling ko sa saya na grabe ang sayang pagsakit dahil nagluyan sa iyang pagtubod sa mahal na Diyos. Mga pagsakit niya, nawaraan sa iyang gabos na rugaring, nawaraan sa iyang gabos na aki, nawaraan sa iyang makusog na salud. Pakatapos na mawaraan sa iyang rugaring, nawaraan sa iyang gabos na aki, pakatapos na mawaraan sa iyang gabos na aki, tinawan pa siya nin makuring helang. Labi-labing pagsakit. Alagad, dahil siya nagluya sa pagtubod. Palago siyang nag-uumaw sa mahal na Diyos. Sa mga pagsakit na ito, pinakusog siya kan sa iyang pagtubod. Mas nahiling niya ang pagkamarahayon nin mahal na Diyos. Nadarahon kita kani sa Ebanghelyo, siring man. Pagirumdom, ang mga disipulos nagsasakit. Natatakot dahil kan natura kan makusog na doros asin alon. Kaya nagdulok sinda sa kagurangnan. Asin, ipinahiling sa saindanin kagurangnan na kaya niya natabangan kita sa pagsakit na iyan. Sinabi sana ni Kristo, magpundo ka. Asin minsan ang natura nagsunod sa iya. Nagkaiguanin pagkalma, asin nagkaiguanin kaligtasan sa peligro ang mga disipulos. Kaya mga tugang, iniman lugod ang maglaog sa satuyang puso, sa satuyang isip, darakan satuyang pagtubod. Na anuman na kadipisilan, anuman na pagsakit, igwa kita ning Diyos na namumuot sa sato, na makapangyarihan sa gabos, na andam kitang tabangan. Kaipuhan ta sana na magdulok sa saiya. Iyan ang buot ipahayag sa sato sa ikaduwang surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Lugod mga tugang, sa paghurup-hurup tangon niya naldaw na Domingong ini, mas mapakusog niya to ang satuyang pagtubod, asin pagsarig sa mahal na Diyos. Dahil kita mawaraanin paglaom, kundi padagos kitang magsarig sa saiya. Dahil siya marahayon, asin padagos kitang magtubod, asin magpasalamat sa mahal na Diyos. Ini ang grasya na sa tuyang ipagpamibi sa aldaw na ini, sa selebrasyon kan misa. Matinugbuhan ka bo, so pahayag kan sa tung pagtubod.
pamibi nin banwaan, panonin pagtubod asin pagsarig sa mahal na Diyos, ipahayag niya to ang satuyang makagadan. Ang satong simbag, kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan nanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan, ang sakayan ni Pedro, ang tabayan kan Diyos na magpadagos na ligtas urog na sa tahaw, nin mga makuring kamugtakan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga pamayo nin mga nasyon na yaon sa kariribukan, maghigos sa paghanap nin katuninongan, asin katanosan sa saindang mga banwaan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ilikay sa anuman na katibaadan, ang mga parasira, mga marinero, asin ang gabos na naghahanap buhay sa dagat. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga biyadi, asin mga nagsasakit sa halawig na helang, makakuan nin ranga asin katuninungan sa nakakapaumay, nakapangyarihan ni Kristo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan makamate kan katuninungan ni Kristo na daing kasagkoran. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa Banal na Ama, bilog na pagtubod, ipinapahayag niya mo sa imo ang samong mga pangangaipo. Kay Raki asin tawing kasimbagan, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturya kan Eukaristiya, ang pagdulot asin pagandam kan banal na atang. Sa
Matindugpuan gabos. Magpamibi kamo mga tugang, tanganingan sako, asin sa indong atang, akon manlugod kan Diyos samang makakamhan. Akon manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa kinabang niyato, asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagarangnan, ako ang sakrifisyo, nin pakipag-ulian, asin pag-umaw, asin warasan na kaming nalinigan kan gawi kaini, magdulot nin pusong nakakapagayagaya sa imo, huli kay Kristo na sa mong kagarangnan. Amen. An kagarangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu, itaas an mga puso. initaas mina sa kagurangnan, Magpasalamat kita sa kagarangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat, Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas. Na kami danay asin minsan saen, magpasalamat sa imo. Kagarangnan banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Nakakagamiaw kami na sa daing sukol mong kamurawayan, nagsanggawad ka sa mga may kagadanan, sa bagsik kan sa imong pagka-Diyos. At ngani itinagama mo ang bulong sa samo man sa nang pagka-magagadanon. Asin kun ano ang ikinapahamak kan mga nawara, iuman ang ilinigtas mo sa inda. Huli kay Kristo na sa mong kagarangnan. Kaya ang hukbo nin mga angheles, nagsasamba kan sa imong kamahalan. Nagugma sa tubang mo sakot paman. Nag-aarang kami na ipagbuot mo na makasanong sa inda, ang samong mga tingog sa kaugmahan, nin mga magkairiba na nagsasabi. maluhod puen gabos. Kagarangnan, ikananggad ang banal, burabod ning gabos sa kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ang bon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Kan siya sa rugaring nabuot, pinasaluiban sagkod sa pasyon. Nagkuha siya nin tinapay, asin pagpasalamat. Binaak ini asin itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos,
asin magkakan kaini. Taini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuaniyaman kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo. Itinao sa saya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos, asin mag-inom kaini. Taini ang kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini paggibuhon nindo sa pagromdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na naggigirondom kan sa iyang pagkagadan, asin pagkabuhay liwat. Nagdudulot sa imo kagarangnan, kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo, na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsaroon kan Espiritu Santo. Giromdoma kagurangnan ansay mong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kay bakan sa mong Papa si Francisco, asin kan sa mong obispo si Rex Andrew, asin kan gabos na klero. Giromdoma, siring man giromdoma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Asinan gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami. Tanganing kay Bani Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos. Kay Bani San Jose, sa iyang esposo. Kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos. Na kay tupa nakapagayagaya sa imo. Magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran. Asin mag-umaw, asin magpamuraway sa imo, siring man. Huli ki Kristo na samong kagarangan. Huli sa iya, asin kay Baniya, asin sa iya. Sa imo, Diyos amang makakamhan,
kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Natugduan kan nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos non nakaugalian. Nangangahas kitang magsabi, agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagarangnan, warasan sa mga aldaw niya mo an katoninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami naghahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan samong paraligtas na sa Jesucristo. Jesucristo ang kagarangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katoninongan iwinawalat ko sa indo, an sakong katoninongan itinatao ko sa indo. Hari paghilingan sa mong mga kasalan, kundi an pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahunan kan mga panahon. Amen.
An katoninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa Indo. Asin sa imo nga Espiritu. Magpati narauhan kamo nin katoninongan. Peace be with you. Maluhod po ang kabos. Uya an kordero kan Diyos. Uya an nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan an mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan.
Matindugpuan ka, boss. Mamibi kita. Kagarangnan, kaming binago kan mga kakanon kan banal na hawak, asin mahal na dugo. Namimibi sa imong pagkaherak, tanganing ang siniselebrar mi sa danay na kaludukan, makamtan mi sa tunay na pagtubos. Huli ki Kristo, na sa mong kagarangnan. Amen. Mga anunsyo, Enot, second collection, magkakaigwapo Matukaw po muna. kita ng second collection para sa pagpuon, asin pagmukna niyato kan saradit na Kristiyanong komunidad. Ikadua, pasasalamat. Salamat po sa suporta kan nakaging medical and dental mission orog na sa mga doctors na nakisumaro sa nasabing aktibidad. Diyos ang magbalos. Ikatulo, Thanksgiving Mass. Salamat po sa gabos na nagtabang, nagsuporta asin nakisumaro sa ordinasyon asin misa pasasalamat ni Bishop Louie Xiano na ginibo kasodma. Installation sa Virac sa Miyerkules, Hunyo 26. Gigibuhon po ang installation ni Bishop Xiano sa Virac. Sa tuya pong ipamibi ang matrayumpong selebrasyon kan sayang instalasyon asin ministeryo bilang obispo kan Virac. Ikalima, novena sa Kumawan ni Maria, ina kandaing sagkod na pagtabang. Pinunan na po kan Martes, Hunyo 18, ang novena sa Kumawan ni ina nindaing sagkod na pagtabang, Mother Perpetual Help. Sa petsa Huwebes, petsa 27, iyon sa iyang kafiestahan. Igwaponin prosesyon pagkatapos kan misa pagkahapon. Novena sa Kumawan ni Maria Gorete, patrona kan mga jóvenes. Sa Huwebes, petsa 27 kan Hunyo, pupunan man ang novena sa Kumawan ni Santa Maria Gorete. Ang novena po gigibuhon sa pagkahapon, aroal daw, sagkod sa Hulyo 5. Pagbisita ni Inang Katipanan sa mga barangay, sa Huwebes, petsa 27, kan Hunyo, iyuman ang pagpuon kan pagbisita ni Inang Katipanan sa mga barangay. Ini mapuon sa Santa Barbara Old. And panghuri, seminar workshop sa mga nagmamawot na maging lektor as Eucharistic minister. Magranina lang po sa mga pamayo kan nasabing mga grupo asin magpalista. Sa Sabado, petsa 6 kan Hulyo, iyon seminar workshop para sa mga bagong lektor asin lay Eucharistic ministers. Nagigibuhon digdi sa satong parokya. Salamat po. Matindugpuan ka, boss. Bendisyon para sa mga may kumpleanyo. Diyos Ama, kaglalangin gabos na uya sa kinaban, idinudulot niya mo ang samong pasasalamat asin pag-umaw para sa imong regalo nin buhay. Hinanyugaan sa muyang mga pamibi para sa muyang mga tugang, sa imong mga surugon, ngunyan nagsiselebrar kan sa indang kumpleanyo, asin nagpapasalamat sa regalo nin buhay asin familia. Sangkuban mo sinda kan sa imong presensya, asin grasya, tanganing padagos sindang mabuhay na maninigo sa imong atubang.
Bendisyonan mo sinda asin pakabanala. Siring siring man ang sa indang pamilya. Irayo mo sinda sa tentasyon, kahilangan asin anuman nakatibaadan. Tanganing danay sindang makapaglingkod sa imo. Iniinahagad mi, Holy ki Kristo, na sa mong kagarangnan. Amen. Ang kagarangnan, mapa sa indo. Asin sa imo nga Espiritu. Bendisyonan lugod kamo, kan Diyos na makakamhan, anama, asinan aki, asinan Espiritu Santo. Tapos na ang misa, lakaw kamo sa katuninongan, asin pagsarig sa mahal na Diyos. Salamat sa Diyos.